Helo, hanner ydw i ac roi'n swyddog iechyd meddwl a lles ar gyfer Ieps. Cymerodd bron i 5,000 o pobl ifanc 11 i 25 oed ledled Rhondda Cynon-Taf ran Arolwg Eich Llais yn 2023, gan rannu eich safbwyntiau, eich teimladau a'ch barn ar y pynciau sy'n bwysig i chi. Rhan fawr o hyn oedd clywed eich barn chi am faterion lles a manteisio ar gyngor. Pan yfynwyd pob brofiadau heriol yr oedd pobl ifanc wedi eu wynebu, roedd dros 1,500 o bobl ifanc wedi profi problemau iechyd meddwl, ac roedd rhieni bron i 1,400 o bobl ifanc wedi gwahanu neu wedi ysgaru. Fodd bynnag, dywedodd dros 3,000 o gyfranogwyr eu bod yn teimlo'n gadarnhaol am y dyfodol, a dywedodd 43% eu bod yn teimlo'n hapus am fywyd. Cafodd 65% o bobl ifanc gyngor gan aelodau eu teulu, a chafodd 56% cyngor gan eu ffrindiau. Pan yfynwyd iddyn nhw sut allwn ni wella'n gwasanaethau, roedd 60% o'r cyfranogwyr o'r farn y byddai gwybod gyda phwy i siarad yn helpu wella gwasanaethau, a theimlo 31% y byddai staff mwy empathig yn helpu. Bydd Arolwg Eich Llais yn cael ei defnyddio i helpu Cyngor Rhondda Cynon-Taf, Ieps a sefydliadau eraill i ddarparu'r pethau sy'n bwysig i chi. I gael rhagor o wybodaeth am Arolwg Eich Llais, cliciwch linc isod neu sganio'r cod QR yma. Diolch!